Өркі шөптің тестегі шебіргі түртін жыпазы 2000 шебіргі піршылдағы пастағы сессизінді үзіруге 13 сұрық сығарылған. Хосы калмык шоның айлын ызын кері бізіргі көстені седілген. Ше суум-саам келіспен, анзынан депутаттар шараспен салғанар. Закон проекттерін күрергі ептелі шапсынғанар. Итсе-де өркі шөп комитеттерінің әршуқ парыбысхан дөкемес тудық бол келген. Улық фракцияларына кішік партиялар хринда артық ондайлар деп хомзыныстар естілген. Шандығда болса ол закон проект бүкіле шары дыбыстылар. Бүкін прайзы жетікпен саған прокурорна бүлгі бюджетке тоғырланызын. Прокуратура дефицитнай ұлығы Россияна бюджет әңір кодексіне келіспен жетіп сылтанған. Ол 15%-тан көп ұлбысқа керек, ХКС-де тізін 19% алылған. Дефицит ұлғы ұлбызы, біздің бюджетниктер зарплата шухалайшық, оны айғалай зарплата құлайшық, ам оны айға прайшылға зарплата базы, муниципальный образованиялардың көп ақшы шетпен қызылышықтыр. Аның арып сол дефицитный бюджетті пілі залы алған болғыз, базы ол дефицитный бюджеттің біз федеральный центрға көйістіңіз. Қайдығы мұнды сейт шүртіс барше ақша шетіспен жүкі проектке. Аны біз декабрда алғыз, протест болған, біз ол протесті ұлық керектің хостыра отклонять болғыз. Қазны тоғын жыларына ақлат базы сайық ақшы зәсенінің прокуратура шараспен тоғырланыз еткеннік шоғыл өдік ертпен барған. Алырдағы старыстыларға қозы өлгі берергі шарыдық алылған. Амды олар орындағы шоңын қады проекттер базы постың сұрғыларын пөк боларлар. Қызы старыстыларға келшелі, түпшелі піске стадион өдігі керек, алай спортивный площадка өдігі керек. Бұндығы немін старысты бұл проекттері пазып, администрацияға паршы, администрацияда бұл законы защиат болшы. Пасқыды, пасқы шолпыр, бұл шолғы қостыры, чұртық жылыр, постарын, он қызы азыра пұлзы, 16 шастығы. Олар по закону проекты поставлены для гачарелера. Правительство сессиязы тузында социальных онық министр пазыхазық министрінің пастағы орынжызы демография национальный проекты регионды хайди толдырыл чатқаны хостыры шоқ тұтқанар. ХКС-де сөбірілерге хазны сайрының аймық төліклер еділ чатседе шон саны үспенчі. 2012 жылды 6700-ші ыңажық жүрен, бұлтыр письмоны күмісілі асқан. Развод түркі фульші. Ол балыны қозырырға жақсы келіспен жеже. Базы епшелер, абортыр көпетшелер жылдан жылзай көпілі көптаны болшы. Анзыда қоми сақс. Ұлзағының мұнда профилактический базы социально-экономический тоқыстырды матап апырағы керек. Бұстың населені қозырға керек. Анағары тоқыс амда көп. Республикада түрен палыр саны үрейнерденің аспылбенші, емжілерді анығларының шон өнінді 6 аймық ағырғыдан парыбызшы. Оларының арызынды на шуғынжық түртінші орынды тұршы. Үн көп үс мұн шарым кізі инсульт, инфаркт болып наныбысқан. Базы шон кенінге сайға кіріп ода өріпші. Сағым ХКС-де 534 мұн азыры кізі саналшы.